Ndikulandireni mpulogalamu yathu iyi ya Catholic Perspective. Lero ndi tsiku linanso, komanso tabwera ndi mutu wina. Mpingo wa Katolika umalimbikitsa ndithu anthu kuti tizisamalira zachilengedwe, makamaka kudzera mu uthenga wa Pope Francis, amene ndithu adalemba chikalata chake chotchedwa Laudato Si, mmene muli nkhani zokhudzana ndi kusamalira chilengedwe ngati pakwathu, kuti pamene tikonda kukhala pakwathu ndithu ndi pamene tiyenera kusamalapo, pamsasa sayipitsa, ndiye nkhani yake. Ine ndi Sam K, ndikulandirani kwambiri mpulogalamu imeneyi. Ndipo pulogalamu ya lero ndiyodzaza ndi anthu ochuluka kwambiri, makamaka akadaulo amene atithandizire kupereka nkhani imene ili practical tsopano, kuti kodi pa ground akuchita bwanji pofuna kusamalira zachilengedwe, pamene mpingo udangonena, koma ena oti mwina si ampingo per se, koma akugwira ntchito ndithu ndi anthu Amalawi ochuluka kuti ateteze zachilengedwe zimenezi. Ine ndi Sam K, koma mwapaderadera ndili ndi alendo. Ndiye ndiyambe ndi kulandira alendo. Muli bwanji, bambo Edgar Kapiza Bayani? Moyo wamphamvu kwa basi, sitidziwa inu kumeneko. Ayi, mtendere. Chabwino, chabwino. Zikomo. Pakati muyambe kuchisula dzina, ndikopola kuitsa, koma ndidakuona mponi ndipo ndikudziwani, koma apa mpawairesi isatchule dzina lina, koma munene ndinu yani ndipo muli bwanji? Zikomo kwambiri. Ine ndi Wonderful Mkhutche. Ndimagwira ntchito ku Community Energy Malawi. Chabwino. Ndithu. Wonderful Mkhutche, takudziwani ndithu, makamaka ine, komanso omvera ndithu akutsatirani bwino. Bambo Chizule, mwaswera bwanji? Taswera, Sam. Mwaswera bwanji? Ndaswera bwino. Zikomo. Tikutero kuti Community Energy Malawi, komano bambo Chizule, chifukwatu mmene ilili Catholic Perspective lero, amene mudakalipo pano ndinu amene kuyimira mpingo. Mpingo umakambapo chiyani pa nkhani yokhudzana ndi kusamalira zachilengedwe, bambo Chizule? Mpingo umalimbikitsa kwambiri, Samu, kuti chilengedwe chikuyenera kusamalidwa. Poyamba, the human environment kuti isamalidwe, ndiye kuti tikukamba za chikhalidwe cha anthu komanso creation yonse ya zolengedwa zina zonse. Ndiye mpingo wakhala ukamba zinthu zambiri zedi zolimbikitsa nkhani imeneyi yakuti tikuyenera kulemekeza chilengedwe. Komanso malingana ndi imene zikuchitikira pano, mpingo ukunena kuti tu chilengedwecho chayamba kulankhula, manena kuti zinthutu sizikuyenda bwino, and zina mwa zimene zikuchitika, monga mmene zachitikira kwathu kuno, Cyclone Freddy, ndi njira imodzi yonena kuti chilengedwe chikulankhula kuti mwina mwatonjeza, mwatonjeza ndithu. And Papa Francis amene alipo padakali pano akhala kulimbikitsanso kwambiri nkhani ya kulemekeza ndi kuteteza chilengedwe. Kuyambira, I think, 2015 analemba kalata yawo, encyclical, imene ndithu analimbikitsa ndipo anatsindika kunena kuti it was in terms of global warming, eh? Chifukwa tikamakamba even za ma cyclone wa ndi zinazi, ndi kuti chilengedwe pali imbalance ya zinthu ziwasokonekera. Ndipo anatsindika mfundo nena kuti zonsezi zikuchitika chifukwa cha human activity yosayenera. Chabwino. Yeah, so mwina ndikhoza kuyimira kaye pamenepo. Mpingo umalimbikitsa tipange ndithu protect the environment, human environment as well as the environment of the creation, yeah. Chabwino, thokoze kwambiri, bambo Chizule. Omvera ndi amene mukutitsatira mnjira zosiyanasiyana, koma amene tili live ndithu mpulogalamu imeneyi lero, ako Community Energy Malawi akhala akufunsa mafunso. Taona ndithu studio kuno kwadzaza katundu kwambiri abweretsa, koma anene okha. Kodi kwabwera chiyani, a Wonderful Mkhutche? Zikomo kwambiri. Ndithu pobwera, tabwera chile, titakonzeka mokwanira, monga mwa dzina lathu ife a Community Energy Malawi. Ndiye kubwera kuti abwera ndi ma gas cookers, 3 kg cylinders. Kubweretsaku ndi cholinga, tikufuna kuti tikamati tikuchoka pano, amene akumvetsera programu iyi, tikafunsa mafunso, amene atayankhe bwino apambana nawo 3 kg gas cylinder. Oho. Akhala anthu ochuluka ndithu. Ndiye tingowalimbikitsa omvera kuti akhale atcheru, chifukwa mafunso amenewa achokera pa zomwe titakambirane lero lino. Chabwino, amatero ndithu kuti wamphumi ndani. Chonde msachite unyizi, masilinda alikodi kuno tawaona, koma tiyambe tawayankhula kaye, komanso iwo atiyankhule, mwina nkutululirako mayeso. Ndiye mkhale tcheru kumvetsera, mwina pa zimene akambe ndithu nkutheka pali yankho kapena pachoke funso kuti muyankhe zomwezo. Ndiye tiye tikhalire limodzi ndithu. Tiyambe ndi Edgar Kapiza Bayani, executive director, ngati sindulakwitsa, Community Energy Malawi. Takulandirani mpulogalamu iyi. Zikomo posiya ntchito zanu zonse kuti mwina tithandizane. Tinayamba ndi kufunsa bambo Chizule kuyimira mpingo mu programu ya Catholic Perspective. Akuvomera, akuti kusamalira zachilengedwe ndi gawo limodzi la mfundo zimene mpingo wakatolika pa dziko lonse lapansi umatsatira. Sidakuitaneni kuno ngati zakumpingo, inuyo mukugwira ntchito kuthandiza. Tsopano inuyo muli pa ground kuchita zenizenizo, koma mwina nkutheka muli ndi chimodzi chimene mungathonena kuti there is a link kutengera ndi mmene mwina bambo Chizule atengera ndi mmene niyo ntchito yanu munayiyikira kuti ikhalepo. Bambo Bayani. Zikomo kwambiri. Abambo Chizule afotokozadi momveka bwino malingana ndi ziphunzitso za mpingo, makamakaso mudzera mukalata imene analemba Papa Francis, Laudato Si. Kwambirimbiri ntchito yathu imene tikugwira ife ngati Community Energy Malawi, timalimbikitsa makamaka tikhoza kuti kugwiritsa ntchito mphamvu zambwezera komanso mphamvu zimene pachizungu amati zili clean. Ndiye mu project yathu makamaka imene atibweretsa pano tigawe masilindayi, tikuyitchula kuti Phikani Moganizira Chilengedwe. Phikani Moganizira Chilengedwe yabwera makamaka chifukwa chonena kuti kwathu kunoko ku Malawi, anthu pafupifupi 89 mwa anthu 100 aliwonse amakhala kugwiritsa ntchito tikhoza kuti nkhuni kapena mitengo pophikira. Komanso mkatikati momwemo kwachuluka kwambiri anthu amene pakali pano akugwiritsa ntchito makala. Koma makala akenso ndikhoza kuti akupangidwa mosasamala chilengedwe, unsustainable charcoal. Ndiye tikakhala kunoko ku Lilongwe, tikhoza kuona kuti kudzala nyama kumene timadalira madzi athu muno mu Lilongwe kwawonongeka kwambiri chifukwa choti anthu akuthyola mitengo kwambiri kupanga makala amene akugwiritsidwa mtawuni muno. Kuzombaso kumene tikugwira ntchitoyi, ndiko kuti phiri la Zomba pakali panopa ndithu lachitika dazi chifukwa chokuti anthu akuthyola makala kumeneko kumabweretsa kumusi kuno. Ndiye tikaona kwambiri, zikupezeka kuti ndi ma cities athu 4 amene ali ngati akugwiritsa ntchito kwambiri makala, zomwe zikuononga mitengo yambiri. Ndiye kuononga mitengo kuli kukulumikizananso kwambiri ndi nkhani ya chilengedwe, chifukwa chonena kuti kwathu kunoko ku Malawi, pa nkhani ya kusintha kwa nyengo, mwina sititulutsa mpweya wochuluka wowononga chilengedwe chifukwa choti mwina tilibe ma industries ambirimbiri. Komano chifukwa chowononga mitengo yambiri, timakhala ngati tikuchotsano malo amene mpweya woyipa uja ukatuluka mdziko muno, mitengo ija ndimene imakhala ngati imatichapira mpweya umene uja. Ndiye dziko lililonse mogwirizana ndi ndondomeko zakusamala chilengedwe komanso kusintha kwa nyengo, limakhala amati ndi nationally determined contributions, ngati kuti mfundo zimene dzikolo lakonza kuti litsatire ndi cholinga choti lichepetse njira zimene zingaononge chilengedwe. Ndiye kwathu kuno nkhani yaikulu ndiyonena kuti tikuyenera kuti tisamale makamaka mitengo yathu. Ndiye ifeyo tikunena kuti tisamangoyankhula kokha, komano kwakukulukulu tibweretseponso ma technology amene anthu athu akagwiritsa ntchito kuti azisamala zimenezo. Ndiye kusamala kwake nkumeneko, kunena kuti tizilimbikitsa anthu kugwiritsa ntchito zipangizo zimenezi. Ndiye project iyi ili ndi ma component atatu. Component yoyamba ndi imene tikupereka ma technology wa ndi chithandizo chochokera ku UNDP, boma la Malawi komanso boma la Japan, kunena kuti mabanja pafupifupi 1700 ndi ma restaurant mwina pafupifupi 20 athe kupeza zipangizo zophikira gasi ya. Komanso mwina ma institutions ngati ku Mikuyu Prison, Zomba Central Hospital, Guardian Shelter, Maimbambande kuno ku Lilongwe, komanso mwina manyumba ena angapo athe kupeza mwayi womaphikira kugwiritsa ntchito biogas. Tifotokoze mkati muti biogas ndi chani. Komanso manyumba ena 1000 afikiridwa ndi mbawula zosunga zogwiritsa ntchito nkhuni mosamalira ndithu. Pomalizira, tikuonanso kwambiri kuti nchifukwa chake tili pano lero, kuti tiphunzitse anthu kuyesa kusintha maganizo komanso kuyesa kuchotsa mantha malingana ndi matekinoloji, chifukwa alipo ena mwina amakhala ndi mantha kuti ya gasi ngotere, ngotani. Ndiye tikuyenera kuti tiphunzitsane ndithu ndi kulimbikitsana kuti zinthuzi nzokoma ndithu, nzogwiritsa ntchito bwino komanso zotithandiza kuti tisamale chilengedwe chathu. Chabwino, thokoze kwambiri Edgar Kabiza Bayani. Kanthawi kochepa mwayankhula nthu zambiri. Anthu ayamba kale kuimba mafoni, koma simudafunse funso. Zoyankhula mwina zichuluke komanso mwina kuchepa chifukwa choti mbawula zimene mufuna kusiya ndi zambiri, koma a Wonderful Mkhutche akambapo nkhani ya kuti muli ndi project ndi thandizo la chuma lochokera mabungwe angapo amene atchulidwa, kuphatikizapo boma la Malawi, phikani moganizira chilengedwe. Mungafotokoze bwanji za project imeneyiyo? Wa Kabiza Bayani angofotokoza in general za ntchito yanu. Ndizoonadi, tikupanga project imeneyi, phikani moganizira chilengedwe. Dzina lokhalo likulankhula zambiri, kuti chimene tikulimbikitsa ndichonena kuti anthu akamaphika azichita zimenezo akuganizira chilengedwe. Ndi project imeneyi tangopanga target malo awiri, ku Lilongwe ndi ku Zomba, ndi kumene kuli ma beneficiaries athu. Ngati momwe ananenera Edgar, amene akupindula total yonse ikwana 2700 ku Lilongwe ndi ku Zomba. So pa namba imene tikuphatikiza amene akupindula nawo ma gas cookers, amene akupindula nawo achitetezo mbawula, komanso sitinaphatikize pa amene ma institutions momwe tayikamo biogas. So far takwanitsa kugawa ma gas cookers amenewa, chitetezo mbawula, komanso tikuyikirira ma biogas iwo. Tikati tiyang'ane mbuyo kuti zimene tachita, kodi tasuntha zinthu ziti ndi ziti, pali kusintha kwakukulu kumene takuona kusiyana ndi pamene timayamba project. Ngati momwe ananenera Edgar, kuti chinthu china chomwe chimafunikira pa project ndi kusintha maganizo a anthu. Poyambirira pamene timayamba, timakumana ndi maganizo kapena malingaliro osiyanasiyana ikafika nkhani ngati yophikira gas. Ena amakamba kuti iyayi, gasi amaphulika, gasi ndi odula, gasi ndi osowa. Koma kwa iwo amene apanga nawo mwayi kuti analembedwa ndikulandira ma gas cookers amenewa, nkhani yawo yasinthiratu. Sakuzionanso zinthu ngati momwe ankazionera kale. Ena mwa iwo achita kusiyiratu ndi kuphikira makala komwe, chifukwa azindikira. Ngati tili ndi azimayi ena aku Area 18, kuchilinde, akumatiuza kuti kutengera pomwe ankagwiritsa ntchito makala ndikuonanso pomwe agwiritsa ntchito gas, ndalama zomwe akumapulumutsa pa mwezi zikumaposera 10,000 kwacha. Ndi ndalama yochuluka kwambiri imeneyo. Komanso kudzera mwa iwowo, ngakhale iwo eni anali ndi mantha poyambirira kuti iyayi, gasi amaphulika, koma aona kuti angwiritsa bwinobwino kwa miyezi yoposera 5, koma palibe choopsa china chonse chimene achiona ngati momwe ankazimvera m'mbuyomo. Komanso pakadali pano anthu ogulitsa gasi ndi achuluka, ali paliponse. So kwa iwo akunena kuti gasi akatha amatha kungoyenda pang'ono ndikukamupeza, kenako ndikuyamba tikungwiritsa ntchito. Nde tatha mtunda ndithu. Mtunda wayendeka ndithu. Chabwino, bambo Chizule, mwamvako zimene a Edgar anena komanso a Wonderful Mkhutche anena. Zimenezi zitatidi kuti zikuchitikira anthu ochuluka, zingathandizire bwanji mwina mpingo, potengeranso ndi mfundo zimene munanena poyamba kuti mpingo ukufuna anthu asamalire chilengedwe? In return mpingo upezapo chiyani? Awa ali pa ground, koma numbers tikambirana nawo kuti kodi ndi zokwanira, koma tili kungoona kaye ntchitozo zitati zikuchitika mokwanira bwino, kodi mpingo ungapindule? Nanga dziko lingapindule? Ya, zikomo Sam. Mpingo utha kupindula kwambiri. Poyamba I think ndingopanga emphasize kuna kuti nkhani ya energy imene tikukambirana pano ndiyofunikira kwambiri ngakhale pa chitukuko cha dziko la Malawi. Chitukuko cha mpingo, komanso mabanja athu. Maona kuti Amalawi ngati pakati patakhala tikuvutika ndi nkhani ya magetsi, ndipo yatisautsa kwambiri. Pano tikusaukanso nkhani ya mafuta, ndipo timasauka nkhani imene yakukamba nkhuche ya makala ndi zina. Energy, very powerful for development. Ine sometimes I've spent tsiku lonse kufuna mafuta, energy, ndekuti ntchito sinditani, sindinagwire ina iliyonse. Ngati dzulo lonse I spent on a filling station. Ndeno poyankha funso lanu, phindu lilipo lambiri. Ine ndemwe kunyumba kwathu kuChitedze Parish ife timaphikira gas cooker. Gas cooker ine ndinaona kuti ndiyotchipa kwambiri kuposa magetsi, kuposa nkhuni, komanso kuposa ina ija ndi chani, makala ya. Tikagula 18,000 kwacha gasi, hayi ndithu, kamwezi ndithu pho. Mwinapo tilipo anthu awiri okha kapena, koma ife tikayerekeza timaona kuti ndi zotchipirapo. Chabwino. Ndekuti pakhomo pathupo, in terms of spending ndalama ya energy, timaona kuti we are saving quite a lot, chifukwa tikafuna kugula makala, kathumba kakang'ono kena kake kamene we use maybe for 2 weeks, it's almost about the kumathamangira ku 18,000 here. Chabwino. Yeah, so mwina tinene kuti phindu lilipo. Chabwino. And mwina point ina imene ndafuna kunena yonena kuti nangokamba za mpingo nthawi ija, koma mawu a Mulungu nawonso amafotokoza, Deuteronomo 23, kumenekoko ndithu akufotokoza zakuti tiyenera kusamalira chilengedwe, one, by avoiding contamination ndi mwina ndowe za anthu, human waste and so on. Habakuku amakambanso zomwezo kuti tisamalire chilengedwe, chifukwa chilengedwecho ndi ife tili pa chibale. Ndiye ngati tisokoneza ubale umenewu, vuto likhalapo, chifukwa ife tomwe tidzasowekera chani? Chilengedwe chija chimene tikukhala ngati kuchiswaya. Koma nkhani yayikulu mangofuna neneza kuti saving ikachitika kuti tikuyuza gas, ndiye kuti mitengo ija tikhala nayo imene itipatsa mthunzi, mpweya, chani, and there will be a lot of gain. Chabwino. Ya, mafuna kuti nthawi yambiri tipereke kwa amene akutitsatira ndi amene mwina amazitsatira zimenezi, chifukwa mitima ili dyokodyo kufuna kukhala ndi gas cooker usiku wa lero, mwawa adzangotenge udikira kuti kuche. Koma aediga, kodi tinene kuti tikuchita malonda, tikutsatsa malonda anu? Inuyo ndi business iyi, muyankhapo chiyani? Chifukwa mwina anthu nkumati, "Catholic Perspective ija tsopano busy kutsatsa malonda tsopano a Community Energy Malawi." Ifeyo ngati a Community Energy Malawi tili pa ubale ndi Radio Alinafe. Muja ndafotokozera muja kunena kuti tinali pakalikili kophunzitsabe anthu pa miyezi yapitayi, ndiye a Radio Alinafe ngati imodzi imene ili wireless imene imaveredwa, imatsatiridwa kwambiri ndi anthu muLilongwe muno, tili nawo pa ubale oti tise kuphunzitsa anthu. Ndiye tili pano osati kutsatsa malonda, koma kuphunzitsa anthu za matekinoloji osiyanasiyana amene angagwiritse ntchito kuphikira kuti tichoke kumakala. Ndathokoza kwambiri. Wonderful Mkhutche, funso lanu lomaliza, chifukwa zambiri muzili ndi inu. Kodi anthu amene mwatchulawa muLilongwe ndi Zomba kuphatikiza, atipindulira chiyani kumapeto kwa project? Nambala ndayitchulayo ya 2700 ndi anthu ochepa, chifukwa tikaphatikiza Zomba ndi Lilongwe, mwina titha kumaposera mamiliyoni chakuti. Koma pokuti project ndiyongoyamba kumene, pa zochepa zomwe tachitazo, taona ndithu kusintha kwakukulu. Ngati momwe nanena poyamba paja, tatha mtunda, nde zithandizira iwo amene amapanga ziganizo zachitukuko mdziko muno kuti ngati takwanitsa kusintha mabanja ndi project yaying'ono chotere, kodi titati tapanga zazikulu ndikuziyika mwina dziko lonse, tingasinthe motani? Nde zonse zomwe zachitika apa zilipatsa chiyang'aniro chabwino kwa iwo amene amapanga ziganizo zachitukuko mdziko muno. Tisachepetse kanambala kakuoneka kakang'ono, koma katipasa chithunzithunzi chabwino kwambiri. Chabwino. Kubwera kwa project imene ya Edgar Kapiza Bayani sikusokoneza mwina vision ndi mission ya Community Energy Malawi, chifukwa inu tidakudziwani kwambiri ndi nkhani ya solar? Nafotokoza kale kuyambirira kuja kuti cholinga chathu kwenikweni ngati Community Energy Malawi ndikulimbikitsa mphamvu za mbwezera kapenanso mphamvu zimene pachizungu timati clean. Sindidziwa kuti Chichewa chake chenicheni ngati bwanji, chifukwa sinkhani ya ukhondo yokha, komano cleanliness wa mphamvu timamuonera kwambiri chifukwa choti samaononga chilengedwe, amakhala otchipa, amakhala efficient. Ndiye sikuti zingatisokoneza ndi mission yathu, komanso kwakukulukulu nkoyena kuti anthu asinthe maganizo, tichoke ku unsustainable to sustainable and clean technologies. Chabwino, ndikupatseni mpata chifukwa malaini athu tsopano ndiotsekula. Anthu amene akutitsatira so far, tikhoza kutero kuti mwina ali chile kuti amve funso loyamba. Atifunsire ndi ndani funso loyamba? Funso loyamba ndi talifunse ndine. Chabwino, amkuche. Yeah. Pamene timalankhula kwa opindula ndi ma gas cookers komanso chitetezo mbawula, kodi tanena kuti ndi anthu angati ku Lilongwe ndi ku Zomba, anthu amene akupindula ndi project imene, ma gas cookers ndi chitetezo mbawula, ndi anthu angati? Hello. E, muli bwanji? Ndili bwino, kaya inu? Tili bwino, ndikudziweni. Hello. Ndikudziweni. Oh, ine Glenda Mkandawire, ku Lilongwe ya 47. Oh, Brenda Mkandawire, Area 47. Yeah. Aha, chabwino, tiyambire ndi kutenga nambala yanu kapenatu. Ah, okay. Nambala. Zero man, phone number yanga? Yes. Ma 9 atatu 149 490. Okay, funso ndi limenelo kuti kodi project imeneyi, Phikani Moganiza Chilengedwe, yapanga target anthu angati? Yapanga target anthu 2700. 2700, amkhuche. Ndi momwemo ndithu. Mayi Brenda Mkandawire ku Area 47 akuti ndi momwemo. Mwakondwera kuti mukhoza kukhala ndi Ii, koma ndisanene ndine, kodi abayani amene wapita ndi chani? Anafotokoza mkhuche kuti ndikambaula ka 3 kg kophikira pamodzi, timati pachizungu timati one plate. Ya, ikani apa kuti ayione bwinobwino. Kwa amene akuonera live, ayione ndithu. Ndi imeneyi ndithu, mbaula yake imene ayipambane imeneyi, kumabwera ndithu ndi 3 kg gas odzaza bwinobwino. Pophikira pake ndi pamene pamwambapa. Ndipo gas ameneyo ndithu ali menemo, mukapaphikira motsatira ndondomeko zathu, timayenera kuti matha mugwiritsa ntchito pafupifupi kwa 2 weeks. And 3 kgs ndekuti ndi pafupifupi 7350. Mayi Mkandawire, mwamva zimenezi? Eh, ndamva. Muli ndi funso, mayi Mkanda? Hello. Muli ndi funso, mayi Mkandawire, kwa anthu amenewa? Ah, mafuwa ndingofunsa kuti kodi ikatha gas, refilling ndikuti? Aha. Ndikusiyiranda mkhuche akupatseni malo amene mungakapange refill. Zikomo kwambiri. Kopanga refill ndikochuluka ndithu mulilongwe muno, koma popeza muli ku Area 47, kufupi komwe tingakuuzeni ndi ku 265 Energy. Ma office yawo ali opposite Gateway Mall. 265 Energy, mukapita umeneko akakuthandizani. Chabwino. Alright. Mayi Mkandawire, ife timaona ngati mufunso kuti kodi ndiye ndibwere ndidzatenge, nanga mutenga bwanji? Mwina ine ndingowafunsako mayi Mkandawirewo kuti kodi panopo inu mumadalira kwambiri njira yanji yophikira? Magesi ndi makala, koma makala akudula kwambiri. Aha. Chabwino. Iya, zikomo kwambiri kuti anzathu alowe mpulogalamu. Imbaula ndi zambiri kuno, mayi, zikomo. Alright. Zikomo kwambiri. Thank you. Welcome and congratulations. Thank you very much. Welcome. Hello. Muli bwanji? Muli bwanji? Ndili bwino, tikudziweni. Kingsley Jambo. Timothy? Kingsley Jambo. Kingsley Jambo. Yeah. Alright, ajambo, nambala yanu? 0 ma nine awiri 100 73 73. Okay, nde inuyo muchita chodikirira kuti akufunseni tsopano chifukwa mwayimba kale. Tibwereke kwa Wonderful Mkuche kapena abayani. Ayi, funso lachiwiri ndi lifunsaso ndine. Timanena kuti pa project imeneyi tikuyikanso ma biogas madera osankhika ku Lilongwe ndi ku Zomba. Ndiye momwe amalankhula Edgar, anatchula malo awiri ku Zomba komwe tayikako ma biogas. Malo awiri amene wawa ndi atiwo? A Kingsley Jambo, a Kingsley Jambo, hello. Mwina funso lavuta, athawa. Ali pa laini, koma mwina nkutheka akukafusira kapena nde ndiuzeni tiadule kapena tiadikirire, otherwise palinso ena pa 08. Atabwera enako. Hello, muli bwanji? Ndibwino kayinga. Tili bwino, ndinu ndani? Sidine Kamoje. Asidine Kamoje, mwalowa mpulogalamu imeneyi. Mwamva funso kapena mufuna mufunsidwe? Ndamva funso. Mwamva funso, muli ndi mayankho? Ndi mayankho. Tipatseni nambala yanu. 2 Okay. 358 358 64 64 56. 56. Ya. Ayankheni amkhuche. Ndamva kuliwa bwino, makamaka ku Lilongwe kuti kuchiride ndi kubwera mchini. Chabwino. Komanso mafuna ndifotokoze kuti mbaula imeneyi, silinda imeneyi, ndamva kuti ukamaphikira imachita changu, komanso simayesa mapoto. Chabwino. Kukweta, ndiye kuti mayi ayiwala zokukweta somapoto. Chabwino. Komanso kuntchito sungachedwe, kutchalichiso sungachedwe. Chabwino. Kuti ayi, imachitika mwachangu silinda imeneyi. Ndathokoza Kamoje. Ndeti afuse awa a, mwamvatu yankho ilo, akhoza kapena zawavuta? Pamenepo sizinayende. Sizinayende. Chifukwa zolongosola ndi funso lomwe lafunsidwa zikukhala ngati kuti zikuloza Nde kosiyana. musalibwereze chifukwa kuti anthu ndi ambiri, mwina ena amva ndithu. Titamva muli bwanji? Hello. Muli bwanji? Ndibwino, muli bwanji? Tili bwino, tikudziweni? Ine ndi Aubrey Sande. A Aubrey Sande, muyimbira kuti? Ku Area 24. Ku Area 24. Tsopano nambala yanu ndi chani? 0992 884 136. 4136. 136. Mwati bwanji kumapeto? 136. Chabwino. Ndiye mufuna funso lanu kapena muyankhe funso limene lafunsidwa kale? Mukhala omaliza kuti tichokepo pa funso limene lifo anthu ayamba kuwuzirana. Ayo, mutachokapo ndipasani. Tayankhani funso limene anafunsa. Ananena kuti kodi kuzomba biogas a Community Energy Malawi ayika pati ndi pati? Ah, ndina kubva kuti ku prison ndi I think kuchipatala. Okay, you think amkuche. Titangonena kuti akhoza koma ngakhale ku prison kwamayenera kuti atchule kuti ku Mikuyu Prison, kuchipatala akanatchulanso kuti ku Guardian Shelter. Komabe zili bwinobwino. Zili bwino. Inu a Aubrey Sande ku Area 24, mwakhoza. Mwina mukumvera pa wireless, zikomo kwambiri. Ndiye kuti mbaula namba 2 yapita, ina 47, ina 24. Amkhuche, anthu akadayimba, koma mwina nkutheka muli ndi funso lina. Apapa ndiperekeno kwa Edgar. Chabwino. Yeah. A Edgar Bayani. Kuyambira uja nafotokoza kuti project yathuyi ikupangidwa ndi mathandizo ochokera ku mbali zina zake zitatu. Angatitchulire amene atithandiza kuti project ichitike? Chabwino. Muli bwino, muli bwanji? Ndili bwino, ndikudziweni ndi kumene muli. Ine ndine Haswell Chinolo. Dzina lija mwatinda? Haswell Chinolo. Haswell Chinolo. Eh. A Haswell Chinolo, mukuimbira kuti? Nilimbira kubunda. Kubunda. Nambala yanu? 0 3 189 271. Okay, funso limene lafunsidwa ndi lakuti akuthandiza project ya phikani moganizira chilengedwe ndi magulu ati? Magulu ake ndi UNDP. UNDP. Japan. Japan. Oh. Akubunda nawo muti chani abayani? Aduka ndithu nambala icha. Aha, UNDP. Anatchula ndithu awiri ndipo alondola awiriwo. Chabwino. Ndimakhulupirira kuti mwina akanakhala amapitirira akanapitirira achitalo akanakhozanso. Chabwino. Ndingopereka benefit of doubt kuti amene wambaula ayipeza basi. Aha, zikomo kwambiri. Mbaula ina yapita kubunda. Ngati mutimvera pa wireless inu ahazwero Chinoro kubunda muli ndi mbaula. Zikomo kwambiri. Funso lotsatira. Kuyambira kujaso tinafotokoza kuti ndi ma technology atatu amene project imagawa kwambiri. Mwina angatithandiza kuti ndi njira ziti zitatu zimene project imalimbikitsa zophikira. Chabwino, funso ndi limenelo, mkhoza kuyamba kuyankha. Hello, muli bwanji? Tili bwino. Tatsitsani wireless yanu. Adula. Okay, chabwino, funso ndi limenelo, sitibwereza kuopa kuti mwina ena angachitirepo mwayi kudzera mwa ine. Muli bwanji? Tili bwino. Mwalimva funso? Dzina lanu ndinu yani? Dzina ndinda? Joseph Watson kutoka kwa Nyanda. A Joseph Watson. Ya. Nambala yanu? 0 9 96 0 9 3. 0983 kapena tiyambirenso? Eh. Yambiransoni 0. 0 9 83 Okay. 43 47 01. Okay, tiyankheni funso wawo. Aha. Simunachoke, mulipo. Tiyankheni funso. Ah, ah, komatu network ya lero. Alright, muli bwanji? Tili bwino. Ndinu yani? Awila dinda mkusa Kolopete. Akolopete kuwalilanji, nambala yanu? Ah? 3432 191. Okay, yankhani funso wawo. Ndi nagamba za makala. Makala. Yes. Komanso kusamalira chilengedwe. Kusamalira chilengedwe. China? Awila Dikolopete muchalira kuthawa bwana, achoka podi. Alright, okay, alright, yeah. Hello, muli bwanji? Tili bwino. Mkwezeko mawu pang'ono. Dzina nda? Abaibo mmanja kumzimba. Simukumveka bwino ta abaibo mmanja. Kodi alowe nawo akumzimbawa? Alowa, tiye naoni. Okay, abaibo mmanja, nambala yanu? Tipe nambala. Abaibulo m'maoko. Tipatse nambala, baibo mmanja. Ya ya kuni. Akwezi pachoko. I think network. Pepana, baibo mmanja. That. Yeah, I think izativuta, koma mbaula imene lopita ku Mzimba iyi zavuta. Muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji? Ndili bwino, muli bwanji? Ndili bwino. Ndinu yani? Kenneth kuno kulilongwe. A Kenneth ndani? Hello. Kenneth ndani? Ken Dave. Kenneth Dave kulilongwe, nambala yanu? 099 441 440. 440. Yankhani Yes. funso. Mungolibwezanso pang'ono. Akuti kodi project yawo ili m'magawo ati, ikuyang'ana, ikugwira ntchito ziti? Okay, ili magawo atatu. Oho. Yes. Atchuleni. Yoyamba akumaliza makala. Akumayuza makala, okay. Yes. Kenako gasi. Yomaliza ndendela. Okay, zikomo kwambiri, tathokoza kwambiri a Kenneth Davis, zikomo, zikomo. Hello, muli bwanji? Muli bwanji? Tili bwino, mumveka bwino kwambiri, koma tapeta funsa kaye anzathu aja akhoza kapena Yeah, timveka yena. Makala, no, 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 no. Okay. Yankhani funso, dzina ndani? A Davinda? Joseph Chisapo. A Joseph Chisapo. Nsambo? Chisapo. Chisapo. Nambala yanu 0 manai awiri. 0 manai awiri 28. 28 kenako cha 43 kenako 2018 2 2 5 ja 0. A Joseph nda achisapo. Okay, yankhani. Yes, zitchuleni. Yoyamba ndija yoyamba gas cooker, yoyachiwiri makala, yachitatu Mbaula seva. Mbaula seva. Zikomo kwambiri, timva pa wireless, zikomo. Abayani, titenge wina kapena awa akhoza, musatchule mansala. Yativuta ndithu. Yativuta, chabwino, timve kwa amene mwina mukufuna kuti mumveke bwino kwambiri, ngati mungathe, chifukwa izi ndi nkhani ya ndalama iyi, mbaula ndi ndalama. 0884 627 502 ndi nambala yoti mumabwera clear kwambiri. Hello, muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji? Tili bwino, tikudziweni. Precious Kamoto. Okay, nambala yanu akamoto? Yeah, 1940 336. Yankhani funso lakhalitsa ili. Iwomboleni mbaula. Gas cooker, chitetezo mbaula ndi biogas. Abayani. Amenewa mbaula abwera zatenge. Akuti tumwa pambana, congratulations, mwayankha bwino kwambiri, zikomo, zikomo. Ya, I think amene wandipake kukhoza, nanga sifunso lokhalitsa, ndi makhalanso anthu kaupo kukambirana kambi iya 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 iya. Alright, chabwino, thokoza kwambiri. Nthawi ndithu tili nayo, ndiye mbaula imene yapitayi ndi yachi namba 3, sindidziwa kuti Osati 4? Ya namba 4, yes, ya namba 4. Mudakali nazo mbaula? Tikuti tutero pali lololo. Zakhoza. Inenso lakalaka kuimba nawo. Zangovuta kuti ifeyo tili muno sitingathe kutani kodi, sitingayimbe nawo foni. Ah, zinthu zake inu. Zokondera. Alright, next question. Titero kuti mwina tisanapite kumafunso kwinako, ndikukhulupirira kuti mwina ena nkumafunsa kuti biogas nchani. Chabwino. Ka LPG ndi chani, kayima kugwira motani. Chabwino. Mwina tikadalongosolako pang'ono kuti Chabwino. Matekinoloji tikunena apa wasikuti nzotsika kuchokera kumwamba iye. Ndi zinthu zogwiritsa ntchito ndithu anthu bwino lomwe. Ma biogas amene tayika ku Mikuyu Prison, ku amati Young Offenders Prison. Komanso imene yayikidwa ku Zomba Guardian Shelter, kuno kuli Lilongwe kuli Maimbambande, kuli manyumba ena angapo ku 25 iku. Ndiwo kuti cholinga chake ndoti azigwiritsa ntchito zinyalala, makamaka zotsalira za zakudya. Tikadya manyumba mu zakudya zathu, tikaduladula kaya masamba athu, kaya za ma fruits athu, zinyalala zimene zija ndi zimene mwina zikumayipitsanso kwambiri mizinda yathu. Ndiye ma biogas amenewa akumagwiritsa ntchito zinyalala zimenezo. Tikayika ma digester, digester ndi chinthu chimene chimatenga zinyalala zimenezi nkuyikamo kuti chiphike. Chikaphika chimatulutsa mpweya wa methane. Mpweya umenewu ndi umene no timakaphikira ngati biogas. Ya, ndiye ukuthandiza kutere kusamala mizinda, makamaka pochotsa zinyalala komanso kupanga kuphikira kumeneko. Komanso tikachoka pophikira paja, zikasokonezeka mkatimo nkupanga mpweyawo, zotsalira zake zimakhalanso fetereza. Pachizungu amati bioslurry. Ndi fetereza wachilengedwe ndithu amene anthu ambiri panopa akumugwiritsa ntchito. Ngati mu Lilongwe muno kuli Eclipse Farming, Eclipse Farm ku Area 22, amene akugulitsa kwambiri. Kuli a Green Impact Technologies akugulitsa, Ecogen, amene tikugwira nawo ntchito mu project, makamaka ku nkhani za ma biogases. Ndimati ndifotokozenso mwachimvekere kuti project iyi, Community Energy Malawi sikuti ili yokha yayi. Tikugwiranso ntchito ndi kampani ina timati Ecogen, imene ndi kampani ndithu imene ikupanga kwambiri za ma biogases. Tilinso ndi a 265 Energy amene akupanga za gases. Ifenso a Community Energy Malawi ngati otsogolera. Ya, ndiye ndikukhulupirira kuti pa biogas ikuamvetsa bwino kwa basi. Ndipo mwina ndikopitanso kwa Wonderful Mkhutche kuti mwina pang'ono atibenthulireko za LPG, chifukwa mwina nkutheka kuti anthu samamvetsa kuti akamati LPG ndi chani, mbawula za gasi zimagwira ntchito bwanji, ndipo mwina mwake gasiyo amampeza kuti ali pa mtengo wanji. Anangofotokozako nthawi chonena kuti anthu amene akugwiritsa ntchito gasi akumene kuti mwina akumaseva pa mwezi ndalama zoposera 10,000 kwacha. Mwina Mkhutche pang'ono chabe tangowalawitsani anthu kuwafotokozera kuti LPG ndi chani, amagwira ntchito motani. Pepana asamkhe, ndakhala ngati ndalanda ntchito yanu. Iyayi, koma mukuiwongolera bwino, amkhuche. LPG. Tikamati LPG, ndi mawu ongoduliza, timatanthauza kuti liquid petroleum gas. Nde gas ameneyi timamuyika mu cylinder ngati yomwe tinayimika apa ija. Mkati muja muli gas amene ukachikhutchumula chinthu cha amaveka kuti ndi liquid ndithu. Nde ikafika nkhani yophikira, nkhani ino ndikungoyika moto pamene pamatuluka motopo, kenako ndikuyatsa moto, umakhala kuti wayambapo. Nde ubwino wake ndionena kuti zimasiyanirana ndi moto wa nkhuni, wa makala, kapenanso wa magetsi omwe timadziwa, za magetsi cooker, chifukwa choti moto wa gasi ukati wayaka ndi pompopompo. Moto winawo timadikira kuti ukolere kaye, koma wa gasi ndi pompopompo, wayamba kale kutentha. Nde chinthu chomwe ungachitenge kuti pa moto wa magesi mwina uphike 30 minutes, tikafika ku pa gas ndoni ndi 15 minutes kale imeneyo. Yeah, nde masilindawo ali ma levels osiyanasiyana. Yomwe tinayionesa apa ndi ya 3 kgs. Pali ma 5 kgs, kudzafika pa 9 kgs, 14 kgs, ndomakwera mwamba. Wina aliyense amagula mwamthumba mwake komanso mwakufuna kwake. Nde pa project iyi kwambiri amene tikugawa ndi ma 3 kgs ndi ma 5 kgs. Koma mukakhala kuti mwalandira, mwapindula, mwaziona kuti ndizofunikira, chifukwa choti ndizofunikira ndithu, ngati mungakwanitse ndiye kuti mutha kulimba mtima ndi kukagula ka 9 kgs, kuti mukakhala kuti mwangoyika kamodzi pa mwezi, ndoti mutha kuphikira mwezi wonse. Koma tikapitano ku chitetezo mbawula, ndi mbawula imene timapanga ndi doti. Timaphikira ntchito nkhuni. Zimathandizira kuti pa mafuwa, moto wa mafuwa aja, mwina titha kugwiritsa ntchito nkhuni 10 kuti tiphike nyemba, pamene pachitetezo mbawula titha kungogwiritsa ntchito mwina nkhuni 4 kuti tiphike nyemba zomwezo. Okay, chabwino. Tsono mmene mmafunsa mafunso muja, ena ake amayankha kuti Zimene mukuchita ndi kuphikira makala abayani, maoneka ngati munthu akubayani ndi mkono. Mwa dzina lawo. Chimakuchitikira ndi chani mthupi nkhani imeneyi? Project iyi tunena kuti mdziko mwathu muno mitengo yambiri, Dzalanyama waseseka, Zomba Plateau waseseka, phiri la Zomba pakali pano, kwa amene mwina mwafunsa bambo Chizule ali ku seminary kuti Zomba amazizira bwanji limene akuzizirira pano, mwina mukhoza kusiyanitsa chifukwa cha makalawo. Ndiye project tunena kuti tifuna anthu asinthe kaganizidwe, achoke kodalira makalawo, ambogwiritsa ntchito izizi. Munamva mayi aja awina yoyambira aja anena amagwiritsa ntchito makala ndi magetsi, koma kupeza makala odula kwambiri, even inso kuposa magetsi. Ndi chinthucho chikudula, chikuononga chilengedwe, chimakudetsani m'manja, ndi chimatulutsanso mpweya oyipa. Kuwachedwetsanso. Kuwachedwetsanso. Muchikakamiriranji? Aha, zimene mwabwerera ino tsopano, nthawi ndiyoti anthu afuna apite mbaula. Bambo Chizule, mafuna muyankhula, anthu afuna apite atenge mbaula pano. Ayi. Taperekako follow zokha. Apatseni mwayi kuti mwina ngati ndithu akumvetsa apezeko mbaula. Please. Chifukwa ifeyo ndi amene tiloletsedwa. Koma mwina aChizule akhoza funso, chifukwa tikuyambira uja namba tu. Funso limene ndingafunse ine likhala lovuta kwambiri. First, ndikhala kumbaulako. Chabwino. Ndingowafunsa kuti kodi amene akuyankhula kuno ngati anthu amene ndithu mwawatchula kuti tilipo kuno anthu atatu, ndi ndani ndi ndani? Funso kwa amene akutsatira. Funso Anthu losavuta atatu. kwambiri. Yambani kuimba mafoni. Koma abayani, limene lipita ndi mbaula kapena? Lipita ndi mbaula. Alright, akutiyankhula ndi ndani ndi ndani? Mwaswera bwanji? Taswera kano, swera. Ndaswera, tikudziweni. Dzina langa ndine Sam. Asamu ndani? Sam Kanyenda. Akanyenda. Yes. Okay, nambala yanu? 0 ma 8 awiri 0 ma 8 atatu. 0 ma 8 awiri, 0 ma 8 atatu. Yes. Okay. 5 3 9. 539. Yankhani. Yes. Funso, Akanyenda. Oyambawo ndi abayani. Chabwino. Imu kuyankhula ino ndi Asamu. Ena? Enawo ndi ndayiwala pang'ono. Chifukwa kupatula ineyo ngati Sam K, sindikuyenera kulowa nawo mu mayankho yayi. Timafuna ma panelist athu atatu amene abwera mpulogalamu iyi. Ine ndi ayi ndizodziwika kale ine. Zikomo kwambiri kuti mwayesetsa, Asamu anzanga. Zikomo, Akanyenda. Ziko. Amene abwera ngati ma panelist mpulogalamu iyi, Catholic Perspective, lero ndi ndani ndi ndani? Muli bwanji? Okay, tiyimbireni ndithu. Muli bwanji? Ya, ndili bwino, ka inu? Ndili bwino. Mwamveka bwinotu kwambiri pa nambala yathu ya Airtel. Ndinu yani? Halo. Ndinu ndani? Ine Dr. Hova. A Dr. Hova. Yes. Takulandirani programu iyi. Nambala yanu? 0993 0993 83 83 88 88 35. 35. Koma Yes. muyankha funso lomweli kapena tikufunseni lina? Mwati? Tikufunseni funso lina kapena muyankha lomweli? Ili la amene akuyankhula penepo? Eh. Okay, pali iweyo Samu, Chabwino. Ediga my brother, Wonderful Nkuche, and my role model, my father, my brother, Elias Chizule. Inuyo mufunika Inotumupangidwa disqualify faulopali mabra. Okay, amene wakuyenda motani? Mwati? Timapemphano ma panelist kuti kodi akupatseni mbaula kapena? Aya, amene wakulandira mbaula Ine ndi basi. bachala, ndikambaula kafunika. Ya, itathokoza kwambiri. Mpaka na Dr. mavuto Hova. onse kufotokoza pa air. Zikomo kwambiri, zikomo. Halo. Mbaula mwatenga inuyo ndithu. Ndipo andiuza amene ndidzatengere azichimwe nangawo. Ndithu, tikuuzani. Zikomo. Thanks a lot. Welcome. Ya, mbaula number 5 yapita ndithu. Kodi zimenezo umazamba kuti terms and conditions apply. Kuti mpikisano usunaende bwino ya. Alright, ten mwina next question. We have 5 minutes, you guide me ngati kuli mbaula zambiri. Mbaulazo ndi zambiri. Ngati lero sitizikwanitsa, tisungira tisungira ulendo nthawi. wina, tiona kuti kaledo alinafe ipanga motani. Chabwino. Komano mwina tingopempha kuti atitchulireko ubwino wa biogas utatu. Ubwino utatu wa biogas. Muli bwanji? Muli bwanji? Tili bwino, kaya inu? Tili bwino, ndikudziweni. Chikondi Wayo, Area 49. Chikondi Wayo? Eh. Okay, Chikondi Wayo, ku 49. Nambala yanu? 099 09 277 19. Chabwino. Ubwino utatu wa biogas. Mwati uwiri, utatu sa? Utatu. Utatu. Ubwino utatu wa biogas, tipatsireni. Ubwino wa biogas ndiwakuti timagwiritsa ntchito zinyalala za zinthu zomwe tagwiritsa ntchito kale, ngati mwina makoko achinambatatesi, komanso timagwiritsa ntchito mpweya umene wapangidwa digest, komanso timatha kugwiritsa ntchito ngati fertilizer zake zapamapetozo, pambali pakugwiritsa ntchito ngati gas yophikira. Chabwino. Ndi Manebo. Aya, adzatenge mbaula yawo ndipo andigwira pamtima kwa masachito chonse. Akuoneka ngati kuti is a panelist. Ndichanisangalatsa zoti walongosola ndi mzimayi. Kwambiri. I think that's impressive. Chabwino. Mayi Chikondi Wayo, congratulations. Alright, achokamo kalekale. Alright. Akuoneka asangalala. Funso lina. Hello. Hello. Gwirani choncho kuti funso likupezeni pompo, munakhalitsa pa line. Yes. Limene likhala lophweka kwambiri. Okay. Dzina la project yathu ndi chani? Dzina la project yawo ndi chani? Mukuganizira, tipatseni dzina lanu. Ndinu ndani? Ndine Mrs. Banda. Mrs. Initial? ES. E Banda, okay. Nambala yanu? 0 0 9 0999. 41 6. 41 60 malemba. Yes, 4160. 68. 58. 6. 68. Eh. Zikomo kwambiri. Yankhani funso mayi, dzina la project. Ya project ndi community energy saving, community chilengedwe saving. Community chilengedwe saving. Manebo, chongani izi. Kutalitali. Akuti kutalitali mayi. Alright, thank you for trying. Zikomo. Right, okay. Muli bwanji? Hello. Muli bwa? Hello. Muli bwanji? Ndili muli bwanji? Ndili bwino. Dzina ndi ndani? Mr. Radio Lakson Kalilani kumphazo kuti. Tchulani dzina limodzi ndi linzake. Hello. Mayina anu. Eh? Tikudziweni. Lakson Kalilani kumphazo kuti. Alaksoni Kalilani. Nambala yanu? Eh? Phone number. 9 3. Eya. 6. Na 7 2. 1 2 3. Chabwino. Dzina la project ndi chani? Hello. Yankhani funso, dzina la project ndi chani? Dzina la Project. Eh. Dzina la Dzina la Dzina la project imene tikukambirana muno ndi chani? Ah. Pavuta. Dzina la ligi. Dzina la project. Alright, a Community Energy Malawi ali ndi project imene tikukambirana pano. Kodi dzina lake ndi chani? Imbani ku, okay. Hello, muli bwanji? Hello. Muli bwanji? Muli bwanji? Ndili bwino, muli bwa? Ndili bwino. Dzina nunda? Ine ndine Prescott Kazembe. A Prescott Kazembe. Yeah. Nambala yanu? 9 2. 3. 4 4 0. 2 2 0. 220. Wairesi kapena Alright, ali ndi wairesi pafupi. Muli ndi wairesi pafupi, mudzimvera ndeyo tibola mmakutu. A Prescott Kazembe, dzina la project ya Community Energy Malawi imene ilipo pano nditi? Hello? Akupanga project yanji ya Community Energy Malawi? Sindikumva bwinobwino, kani network. Ah, mwinadi network ko. Kodi munachokana chiya wairesi ili on? Muli bwanji? Hello? Muli bwanji? Hello? E, muli bwanji mayi? Ndikuna muli. Tili bwino, tikudziweni? Ndinu mayinda? Ndina Maria Banda kuno kuSalima. A Maria Banda kuSalima. Yeah. Phone number? 0 ma 8 awiri. Hello? Ndikukopera ndithu, 0 ma 8 awiri. Ma 8 awiri. 10. 86. 86. Hello? 86. 86. Kenako pambuyo pa 86? 8. Mwati bwa? Pambuyo pa 86 pali chani? Dzina la project ndi Phikani Mosamala Chilengedwe. Phikani Mosamala Chilengedwe, koma nambala sinatenge yonse. Nambala sinatenge yonse? Kumapeto 86, kenako cha? 96. 96, zikomo kwambiri ndi 7 kumapeto. Kumapeto cha 7? Yeah, napeza chipaviti. Yes, chabwino. Ndiye tiyamve a Community Energy Malawi ayankha amayi Maria Banda kuSalima akuti phikani moganizira chilengedwe. Navangala amati phikani mosamala chilengedwe, anatero? Kodi munati bwanji mayi? Phikani? Mwasimana kuti dzina la project. Ndena kuti phikani mosamala chilengedwe. O, phikani mosamala chilengedwe. Ya, sali kutali, dzina ndi phikani moganizira chilengedwe ndi mosamala chilengedwe, ah, sikutali Oh, kutali moganizira. kwenikweni. Koma mwapambanabe, mudzatenge mbawula. Ndathokoza, ngeke mundilumikiza kuti nditenge. Yes. Mukuleredwa linafe mmadziwa mwina tifotokoza kumapeto, khani pomwepo kuti Mumvetsere mutenga ndithu. bwanji. Okay. Zikomo, congratulations mayi Maria Banda. Ndokwazile, thokoza. Zikomo, mugone bwino. Yeah. Alright, according to our time, it's past 9 already. Tili ndi program ina yotsatira. Yeah. Ndiye mwina I think tikwangule. tizimaliza. Ndiye kuti mbawula zapita 1 2 3 4 1 2 3 4, mbawula 8 zimene zapita Wonderful Mkhutche, ndi choncho kapena 7? I think 8. 8. 8, aha. Tiye tabwereze amene atenga according to my list, tizichekana. A Brenda Mkandawire, Area 47. Aubrey Sande. Haswell Chinoro. Yes, 3. Precious Kamoto. Yes, 4. Dr Hova. Achikondi Hwayo. Ndi a Maria Banda. And then the 7, yes. Seven. Yes. Yeah. Yeah. Okay, yeah. So titero ndithu mpulogalamu iyi, anthu amenewa poyamba timakutchulani pofuna kuti tione ma records athu bwinobwino, koma tikulengeza pano kuti a Community Energy Malawi kudzera mu project ya Phikani Moganizira Chilengedwe apereka mbawula kwa opambana usiku wa lero. Iwowa ndi a Brenda Mkandawire, a Aubrey Sande, a Haswell Chinoro, a Precious Kamoto, a Dr Hova, a Chikondi Hwayo ndi a Maria Banda. Ndiye tipereke ndondomeko ya kudzatenga katundu ameneyu, bambo Mkhuchi. Kutenga katundu umene sizovuta. Mawa, poti ma phone numbers tatenga kale, tiyimbira wina aliyense amene wapambana, kena kuno timva kwa iwowo kuti angayitenge motani. Koma ifeyo maofesi athu ali mu Lilongwe muno ku Area 14. Nde ngati atalikira atha kungotumiza munthu amene adzatengere. Ngati iwo aini ake angakwanitse kufika, atha kutipeza. Koma mawa tiyimbira foni wina aliyense amene wapambanayo. Chabwino. Erika Kapiza Bayani, anthu apambana mbawula zimenezi kapena titi mastovu amenewa, gas cookers, kwa nthawi yoyamba mwina mmoyo wawo sanagwiritseko ntchito. Akachigwiritse ntchito motani Poganizira kuti project yanu imayang'ananso nkhani ya mindset change, mwina ena akuganiza ngati imene maganizira ine, kumachika panja kuti chisagone mnyumba kuopa chaphulikira. Yeah, anenakala Wonderful Mkhutche lina kuti awayimbira onse foni. Normally akapambana chonchi, tisanapatse mbawula timachitanso kasukulu kuti tigwiritsa ntchito motani. Chabwino. Yeah. Koma kupangira amene akumvera pa wireless anyway. Kwa amene akumvera pa wireless, kunena chilungamo, mwina nkhani zazo ndi nkhambakamwa chabe. Vuto lake ndilokuti nthawi inake bodza likabwerezedwa kwa nthawi yayitali, limapezeka anthu amayamba kulikhulupirira. Anthu ambiri amene iye gasi ngotere ophulika otani. Tinene chilungamo, technology iliyonse imakhala, pachizungu amati responsible use. Nkhani ndiyoyena kuti muzigwiritsa ntchito motsatira ndondomeko. Pali ndondomeko zake zimene timene otsatira: gasi timugwiritse ntchito motani, mbawula tiyitseke motani, tiyatse motani. Ndiye nchifukwa timapereka sukulu tisanagawe mbawula zimenezi, ncholinga choti anthu akagwiritsa ntchito bwino lomwe. Chabwino. Ya. Alright, ndiye tili mgawo tsopano loti mwina titseke. Ndiye tiyambire ndi bambo Chizule amenenso munatiyambira programu imeneyi. Osati iwo amalizire nkutitsekera ndi mdalitso. Oho, chabwino, project ifuna udalitsidwa iyi. Yeah. Alright, so ndiye ndiyambe ndi a Wonderful Mkhutche. Tikutseka program, amkhutche. Zikomo kwambiri poti mwatilandira komanso tacheza ndi omvera. Zina mwa zimene sitinakwanise kuzilankhula ndizonena kuti kudzera mwa project imeneyi tapanga zinthu zingapo. Zina mwazo timatchula kuti ma cooking demonstrations, kumene tinayenda ku Lilongwe ndi kuzomba madera osiyanasiyana pa chivani chigalimoto, nde timaonetsa anthu kuti kayasidwe ka gasi, kuphikira gasi. Kudzera zimenezi taphunzira, taphunzitsa anthu ochuluka ndithu. Komanso pa project imeneyi, kwa iwo amene akutionera pa Facebook Live, m'manja mundagwira magazini. Magazini imeneyi ili ndi amayi akuphika patsogolopo, ndi amodzi amene anapindula. Mkatimo muli nkhani zokhudza project. Then mangofuna kungonenetsa pano kuti nkhamba kamba zomwe zimazimva zokhudza gas sizoona. Komanso tatiyeni titalowa ku biogas, kumene kukuthandizanso kumaphikira kuchokera pa zinyalala. Komanso kwa iwo amene timagwiritsa ntchito kwambiri nkhuni, titatenga chitetezo mbawula, titha kuona kusintha chifukwa tidzagwiritsa nkhuni zochepa kusiyana ndi zomwe tingayike pa mafuwa. Chabwino. Ndithu. A Edgar Kapiza Bayani. Mawu anga omaliza ndikulimbikitsa Amalawi kunena kuti tiye tikagule ma LPG, ma gas cookers ku ma suppliers amene alovomerezedwa ndi bungwe la MERA. Pakali pano tikuona upeza wina agulitsa nthochi munsewu, mwagulitsa mandasi, mbali naye ati agulitsanso ma gas cylinder. Normally ma gas cylinders amene amagulitsidwa amakhala ndi timati ISO standard. Pali ndithu ma standards ake amene timayenera kupanga follow pochita import ma gas cylinders. Ndese aliyense amene angangogulitsa gas cylinder, mwina mukamakamba zoti kayene anibolera poto yapanga, mwina makagula zinthu zanu kwa anthu osayenera. Gulani ma gas cylinders ku makampani amene alovomerezeka, Community Energy Malawi, 265 Energy, ndi makampani ena ochuluka amene abwera pakali pano. Komanso tifotokoze kuti mwafuna kaya ma biogas iwo, tipeze na Community Energy Malawi, Ecogen ndi makampaniso ena amene tili ovomerezedwa ndi MERA kuti tikupatseni ma technology amene mungagwiritse ntchito kwa mpaka mpaka. Ma biogas amene adayika mu project iyi tikumapereka warranty ya 10 years, kutanthauza kuti kwa zaka 10 chinthu ichi sichingaonongeka. Ngati chaonongeka, tibwera tidzakoza mwaulere. Chimodzimodzinso ma LPG athu, ngati mwapezeka ndi vuto lililonse kuti mwamwatenga, mwakagwiritsa ntchito, mukuona kuti mwina pena pake sizikugwira bwino, they are within warranty. Mukatiyimbira, timathamanga kukayinyamula nkukupatsani ina yabwino. Ndiye gwiritsani ntchito anthu amene ali oyenera. Ndipo mwina nkumaopa kuti mitengo ya zinthu ndi ikuluikulu, banki nkhonde uja mugwiritseni ntchito kumakapeza ma technology ngati amenewo. Azikomo. Thokoze kwambiri, bambo Elias Chizule. Ya, zikomo kwambiri. Ine poyamba ndithokoze makamaka makosanawa ku Community Energy Malawi pamodzi ndi ma partners awo amene atchula aja. Zimene akuchita ndi zogwirizana kwambiri ndi zimene mpingo umalimbikitsa komanso kuphunzitsa kuti we are ndithu ma stewards and custodians of creation. Ndipo ngati tigwiritsa ntchito njira zimene akutiuzazi, tikuthandizira kwambiri kusamalira chilengedwe ndi kuzisamalira ife tomwe. Anthufe, chifukwa tikaononga chilengedwe, ndikuti we are heading towards destruction. Ndipo ineyo ndikuthokozanso ubale umene ulipo pakati pa Radio Alinafe, imene ndi mwana wa Archdiocese of Lilongwe, ndi Community Energy Malawi, and I think I'm looking forward kuti ubale umenewu upitirire ndithu. Mindset change imene akutifotokozera ndi yoona pa nkhani ya kagwiritsidwe ntchito ka mphamvu zophikira. Mwina tinazolowera nkhuni, nkhuni, nkhuni ndi makala, koma ku nkhani ya ndalama titha kuona kuti tu iya, izo nzodula komanso zikutionongera umoyo. Ndiye mwina ndikukhulupirira kuti kudzera m'maphunzitso awo, pang'ono ndi pang'ono Amalawi, I think tipange, tiyambe kupanga embrace njira zina. I have been to some other countries, I've seen kuti mwina dziko ndithu more than half amagwirisira ntchito gas, and I think it helps them. Ndiye pomaliza ndingoti congratulations kwa aja amene atenga mbawula, ndipo mwina kaya makosanawo atizatsala, mwina angotifotokozera ngati padzakhalenso mwayi wina pano kaya motani, ngakhale kuti munati ine ndi amene ndimalizire. Chabwino. Zikomo kwambiri. Alright, zikomo kwambiri. Tinabwera ndi mbawula 20, tangogawa 7 zokha. Kwatsala 13. 13 zikadalipo. Ndiye ngati kungakhale mwayi, popeza kuli tumakhabe mapulogalamu ena ngati programu ya zachilengedwe ija, kuphunzitsana zachilengedwe, tiona mwina tikambirane, mutiuza ndinu konkuno ngati mungafune kuti tibwereso, popeza paja ife ndinu tili pa ubale Zoona. waukulu kwambiri. Ayi, zamveka bwino. Ndiye timalize motero kuti, bambo, tinapempha kuti inu programu iyi mutseka ndi mdalitso. Zikomo. Poyamba tipemphere. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, tikuthokoza chifukwa cha kutipatsa moyo ndi chilengedwe chathu ngati anthu, chilengedwe chothandizira moyo umenewu kuti upitirire patsogolo. Tikuyamika chifukwa cha zonse zimene munatipatsa. Tikuthokozanso chifukwa chakutizindikiritsa udindo wathu pa nkhani yosamalira chilengedwe. Tikupempha kuti mupitirire kutitsogolera ndi kutiunikira kuti tithe kumvetsetsa za udindo wathu, ndipo kuti titengepo gawo pakusamalira umunthu wathu komanso kusamalira chilengedwe chimenechi. Dalitsani onse ndi kuwathandiziranso onse amene akulimbikitsa cholinga chimenechi, kuti atakwaniritsa zonsezo, ufumu wanu upitirire kukhazikika ponseponse. Tikupempha zimenezi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Amen. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Madalitso a Mulungu amphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Amen. Pamenepa ndiye pamapeto pa programu yathu ya lero ya Catholic Perspective, imene timakambirana nkhani ya kuphika moganizira chilengedwe potengera program kapena kuti project imene akupanga a Community Energy Malawi. Programu iyi tinali ndi a Edgar Bayani Kapiza, Kapiza Bayani, komanso a Wonderful Mkhutche, kuphatikizapo Father Elias Chizule kuyimirira mpingo. Catholic Perspective ya lero ndithu yafika pamapeto. Tionane sabata yamawa. Ndine Sam K. Zikomo.